টিপ্রামো থামসা এ হলো থামসা। থামসা মানে হলো চোর দাউর বাটপাটকে থামসা, এখন ভালো মানুষের থামসা না। Ulano joto nai tong nai takote buku songno ani haino hai ani YouTube channel lam sugo tinga teng tini khoroksa chini travel bini mong ungkha Jitendra Choudhury bo tiprasaroni bagai kaham denai hamdarenai seng tini abose norok bai am bai kai subai sukrubai srai srai ke buji lainai ke saiman lainai norok video no paithak jora nai tungli angka ke tabung no puila no khoroksa Jitendra Choudhury hinai bo belai kheno chana bai te opungna bai khai chini khoroksa elem gonang eba talent gonang chini moharaja no tam khlakabo tabuk je bo tiprasarok no naikoloi tongmano se bo tamonisa bakpar hinai eba chalak hinai bo social media rogo news rogo kwbangma jagao no kokti sawoi bo hamja hamja bini against sawoi lukurok no yang waisa khlaioi orai porai khlai tono ga abono belai kheno bono tajakliya chini tiprasarok tangai hingangke tiprasatutei tiprasani against hamya kok sawoi tiprasarok no yang waisa khlaioi orai porai khi sekak tongo gangge obono tino tabo belai kheno chini baksa tiprasarok baksa saimia rok gangge bini ayamo thangoi tabuk je kaham lamao telang tongmano kheborok abono chalak hinai bini kok bai baksa amti borok wngoi tongo angka abo hai wngmarok to belai kheno saya ngate belai kheno hamyani lamao tangai hingangke tabuk tripura hasteo wansarok bai debormarok nini ani wnglai thangkha norok tabuk to social media rok norok nugui tongna thangnai salo 10 tarik September Delhi hasteo jontor montor illegal migrants no tui program belai kheno kotor khlaijamao 8 dinni simi tabuk suk joratui wansarok eba wanjing bosongni borok kwbangma no tabuk social media o nukna aro o kok thaisa sama bai no tabuk busuk kahnini ani wngoi Facebook phano hindi ba YouTube hindi aro no bongni borok bai chini borok social media online dino tabuk walai tongo gangke norok bo nugui mankhana angke tabuk phano Jitendra Choudhury songo hai borok gangkai tabuk phano chini tiprasani kosto dukho no borok tabuk phano bujiyaku eba saimayako tangai gangke borok tini bujiyak na nang tangai saimiyang nani nang phiaba borok ni bo mokol kaham tongo yak kaham tongo yakung kaham tongo borok chini tiprasani dukho kosto no borok phiaba saimano phiaba tangai borok saimai hai tong nukphano borok wngkha rangni lobi borok saichung rang mwchawoi ba nok kaham tangoi te busa butino kaham ke pore rwoi borok simi lai thangma khaino ongo tei tiprasa do pharok gangke chaifan tongdi theipan tongdi thangpan tongdi ma hai borok ni je naikolmani bisingtwi je borok ni kok samani bisingtwi gangke abo hai ga aboni bagui no joto nai tongmai tiprasa rok bo bini character no kaham ke no saimano bo character kaham de na hamya phiaba tiprasa rok bagui tabuk phano mungsa kaham samani nukjagyako angka abono tino tini norok bai sabai sukrubui sananai hinai bwskango phaijak angka obo hai to belai kheno saya tangai hingangke khoroksa tiprasatutui tiprasani joto manthai rok no nahanani muchungjakya tei samungo nangjakya tangai hingangke borok tiprasa rok no support khaiya tangai hingangke wansar no mamang no support khai tongo tei kuchu tisai tongo tei borok ni kok mang no kaham sawoi tei bo pirui chini borok rok no mothogui orai porai khaioi
tabuk sikagui tong. Tei hingkangke norok aro nogui mangkha bini kok samarok bomo hai. Bini a kok samarok ni जों kaham ke no buji mano te sai mano. Tangoi hingkangke bo tangoi chini moharaja no bo moharaja hingya. Bini selai bo moharaja no tola tonani musungjago. Tei bo hingkangke kotor nani musungjago bini selai. Amoni bagoi bo bakpar hino tei dalar hino. जों asakano bini kongno rongui mano te sai mano. Bo wngkha saisung saisung attitude saisung saisung kotor ang borok kotor hinui bo wansugui bo okok rongno sao. Amoni bagui no tabuk bo lukurok bo hangya hingjano nangkha tei sajaknai nangkha. Tangoi hingkangke tipra rokni asuk banthai kotor sani tongma jora se borok Delhi hasteo phano thangya. Tangoi hingkangke baksa baksa se borok kaham rok hingkangke ba neta khai tongnai rok phano BJP khai tongnai CPM khai tongnai phano borok bwkha kaham tei sini tipra ni manthani bagui belai kaham kuk hnoi borok logi o thango. 9 and 10 September ni jontor montor Delhi hasteo program kotor mani o salo borok bo thangjak jao. Hingkangke joto nai tongnai tamokhe bo norok buji mangkha khlaio tini ni Jitendra Choudhury ni character bomo hai. Norok kaham ke buji mangkha srai srai ke norok no sai kharka norok omo hai ke no support khai tongdi tei norok ni bagui kaham kaham ke video ro explain khainani bagui khai tongnai kwrwk kwrwk. Tini ni video asuk tini norok joto nai tongmani bagui borok hambai.